Talofa o atamua le Samoa Entertainment TV mai Apia, ae usi mai e le faafofoga. Ua faasolo atu Savaii i le isi vaega o le fono o le Atoa o Samoa na lua, i ona taitai ma aufaigaluega. O le fono i Savaii e le Atoa o Samoa e aofia ai maimoaga i atinae ua faapisinisi mai Salafai, o se tasi o alagatupe o le tamaoaiga o le Malo Tutoatasi e aofia ai le malae vaalele i Maota, o le afi vai i Vailoa i Palauli, o le taumafataga i le Ofisa o le Vai i Salelologa, agai atu i le ala i Maliolio, agai atu i Samalaeulu i vaega o lo o eli ai le suavai, faasolo atu i le malae vaalele ma le uafu i Asau, o le NUS i Salelologa, o le vaega o lo o gaosi ai siapo i Siutu, le falemai i Tuasivi, falemai i Safotu, ma afea foi le afioaga o Sasina. O le faatoaga le Lata Plantation ma le Savai'i Koko. Nisi na o vaega e afea pea o le a molimauina i le taimi o le fonotaga a le Atoa o Samoa a o i ai i Salafai. I nisi o tala ua taunuu ma le manuia i Samoa le vaalele lona tolu a le Talofa Airways. O le afiafi ananafi lea ua tulaueleele ai ia le vaalele lona tolu a le kamupani vaalele o le Talofa Airways, le ituaiga lava lea e i ai ana vaa e lua muamua tai iva nofoa. Saunoa le tamaitai pule o le Maria Pharmacy ae o le pulega o le Talofa Air, Maria Westerland Hunter, e faafetaia le Atua i lona alofa ua taunuu manuia le faigamalaga. Na faafoe mai e alii pailate e toalua e aofia ai Jeffrey Hunter, lea na malaga mai ai i Hawaii, tasi le malologa ma tuusao mai loa i Faleolo i le afiafi. O le faamoemoe ina ia mafai ona faamalieina le tele o le manaoga o lea foi tautua i lo tatou atunuu. Ma e le gata ina o le a fai ai malaga i Toga i le masina fou, ae faapena foi ona talia e le Talofa Airways le talosaga mai a Wallis ma Futuna mo le malaga atu a le vaalele o le Talofa Air i na foi motu. Taimi nei o lo o malaga sao lava le Talofa Airways mai Faleolo i Tafuna, talu o molimauina e le Pulega le tele foi o tagata e malaga i le itu atu i sisifo o Upolu ma tagata e malaga i Savaii. Ae o pasese foi e transit e oso mai Tafuna i Faleolo e pue ai vaalele a le Air New Zealand po o le Fiji Air mo isi atunuu i fafo atu o Samoa. O lo o taofia pea mo le taimi nei malaga i Fagalii i Tafuna seia i ai se taimi mo le puipuiga lava o tupe alu mai aafiaga o pau o le vaalele i le talatala o le malae i Fagalii o lo o i ai nei. Saunoa le Afioga Maria e mafai lava ona see i Fagalii le Talofa Airways ae se i faatali, ma o lo o taumafai foi e sefe mai tupe. Ua maea faaupu ma fatu le isi foi tusi pese a le tamaitai o Opetaia Foai. O lana tusi pese lona lua a'i lea ua faaigoa o le Tumau Pea, e faalauiloa faalauaitele mai i le aso 2 o Novema. O le isi lea tusi pese lauiloa a le Pasefika e oo atu i le 1.4 miliona ana tagata faalogologo i le masina, ae o lea ua tapena ai nei e faalauiloa lana tusi pese lona lua. O lo o auaua'i mai lava ia pese o lana tusi pese lona lua. O Olivia Foai e le gata e na te faaupu, fatu, ae siva foi ma ia faatonutonu ma avea ai o se fatu pese lauiloa, fofoa mai ona matua o tagata foi o le musika, o Petaia ma Julie Foai. Soifua ane lava le tamaitai lea i le siosiomaga o le latou faaili ua lauiloa foi faale-va-o-Malo mai le atu Polenisia le Tevaka ma faafiafia ai i le silia le 20 tausaga i atunuu e tusa o le 40. Taimi faatoa 12 ona tausaga sa faafiafia a Olivia i le latou faaili i le ipu o le lalolagi i Paris ma taaloga Olimipeka i Beijing i tausaga mulimuli ane. Ua 11 tusi pese o lo o aofia ai i totonu, ma le tele o faafiafiaga i le atunuu eseese o le lalolagi na i ai. O le tevaka lava ia 11 albums po o ana tusi pese e aofia ai, ma le pese o le Ata Moana le Walt Disney o le 2016 o lo o pese ai e Olivia le amataga o le pese lena le Tulou Tagaloa. Ma isi vaega o le ata atoa o le Moana. O le pese fou o le tamaitai lenei o lo o lagona i luga o le Magic FM i taimi nei. O le 2020 lea na manumalo ai i le faailoga faapitoa o le tamaitai fatupese lauiloa o le Pasefika. O le sulu o le filemu faaletausaga a le Toomaga Moe Puapuagatia lea ua tapena mo le aso mulimuli o le masina lenei o Oketopa, aso 30. O le masina lava ia lenei faapitoa mo le galuega faalauiloa tetee atu i sauaga i totonu o aiga, peitai, o le taua o lenei faamoemoe lea ua faamautu mai ai e le Afioga i le Peresetene o le Toomaga Siliniu Lina Chiang le malaga mai ai o leoleo a le Malo o Niu Sila ma Ausetalia e savali i le taimi o le sulu o le filemu. O le sulu lea o le filemu e taamilo ia Samoa mo aso e 10 i nuu ma faalapotopotoga i lona auga o le taofia o sauaga i aiga ma nuu faasaga i tinā ma fanau. Ua faamuta ai le aso sailiga a le Malo i leoleo ma le Ofisa o Faalavelave Tupu Faafuasei i Apia, le gataifale o Falealili ma le Atu Aleipata i sailiga o le atalii ia Toetu Aoena o Poutasi ma Toamua. Le atalii lea e toaono i ai le taga palolo na alu i Poutasi ae sae ai le vaa, sao le toalima ae le iloa mai ai Toetu e oo mai i le aso. Saunoa ai le tuagane o lona tinā, le afioga i le Pulenuu o Poutasi Tumanuvao Pualele Fui, ua faamuta sailiga a le Malo, ae o lo o fai lava ma sailiili latou ia i tua. O le vaiaso fou lea ua fuafua e fai ai toe sauniga o le atalii. Ua faasolo i le vaiaso nei galuega fesoasoani a le fitafita o le gataifale a le Malo o Amerika, a o tuta ai lo latou vaa i le taulaga vaa i Apia i le vaiaso nei ma le vaiaso fou. O le polokalame mai le faamatalaga lauaitele mai le Malo e aofia ai le oo atu lea i le falemai o Poutasi i Falealili, amata atu i le aso e faatino fesoasoani o siaki masani a tagata, galuega puipui o le soifua maloloina ma togafitiga o mai masani ai. O le aso 12 i le aso 26 o Oketopa lea e galulue ai le soifua manuia i Poutasi ma Leulumoega i falemai faaitumalo o i ai. O le masina fou lea o le a talimalo ai le tatou atunuu i le fonotaga a tausisoifua uma o le Pasefika, pei ona faalauiloa mai i le polokalame masani a le Matagaluega i vaiaso taitasi, le Samoa Maloloina. Mo le uluai taimi o le a faatautaia ai lea fonotaga, saunoa le Sui Ofisa Sili o Tausisoifua ma Faatosagga a le atunuu, le Tofa Momoti Ulusese Tapuvai. Nei fonotaga, ia, e le tasi se tausaga na fuafua mai ai. O lenei taumafaiga o se taumafaiga ua leva foi ona tau tuufaatasi, lea o lo o galulue ai ia tausisoifua Pasefika. Ia, na amata lava i totonu lava o le lio o tausisoifua o lo o galulue i totonu o vaega o togafitiga ma taotoga o gasegase, ia po o le faaupuina masani a le atunuu o faletipitipi. A masani lava le gagana. O lea faamoemoe ia na taumafai mai le tele o latou fonotaga ma aoaoga. Ma o le taimi la nei lea o lo o avea ai le susuga ia Patea, ia o ia lea o lo o i ai le tofiga i le Peresetene, ma o se uluai taimi lenei ua mafai ai ona tuufaatasia lea foi sosaiete, sosaiete o tausisoifua i vaega o togafitiga ma taotoga o gasegase. Ia, o le agaga fiafia lena i lenei taeao, faafofoga mai le atunuu, ona ua mafai ona amatamea ai Samoa. Na faailoa foi e le Susuga a Patea Natasha Mamea, o ia o se tausisoifua sinia o le vaega o taotoga, ma o ia foi ua tofia nei e avea ma Peresetene o le Sosaiete i lenei fonotaga. E faalauiloa le fonotaga muamua lenei a le Pasefika mo faapitoa lava mo tausisoifua i le vaega o togafitiga o taotoga. Ia, e pei ona saunoaina, ia, sa faapea ona polokalameina lenei fonotaga, ia, ae o le mafuaaga foi lena ma se mitimitiga ia te i matou, ona o lo o i inei tofiga i Samoa nei, ia, ua ae ai se tofa e tatau ona amata le fonotaga muamua a le Pasefika i totonu lava o Samoa. O le manulauti lava o le fonotaga latou ina ia mafai ona tuufaatasia le Pasefika i vaega o le tausisoifua i vaega o le taotoga, ia siitia le tulaga i aoaoga, ae le gata foi i lea, o le auaunaga ina ia limataitaiina i alafua ia po o standards foi ua maea ona fausiaina ina ia sosolo ai le saogalemu o le auaunaga o lo o faapea ona faatino i totonu o lea vaega faapitoa i totonu o le Pasefika atoa. So, e le gata i lea, o lo o faapea foi ona taulai ina ia faamalosia le tulaga o le aoaoga ia oo i luga i isi tusi maualuluga ia le ausiaina e lenei auaunaga o tausisoifua, ia, ina ia mafai ona ogatusa e pei ona i ai nisi vaega o tausisoifua i le taimi nei. Faailoa e le Sui Ofisa Sili o Tausisoifua, o se avanoa faaauro lea mo tausisoifua uma i le atunuu e faalauaitele ai le malamalama i nei aoaoga. O avanoa nei e ese le taua, avanoa nei e aumai ai fonotaga nei i totonu o le tatou atunuu ina ia toatele ai ia le mamalu o le aufaigaluega e maua le avanoa ia e faalogologo ai ma maua avanoa mo aoaoga nei mo le faalauteleina o le latou malamalamaaga. Ia ma maua ai foi ia sootaga ma isi atunuu e maua ai avanoa mo tatou aufaigaluega e autovaa atu ina ia faalauteleina ai le malamalama i atunuu i fafo. O le amataga o le masina fou o le a faatinoina ai lea faamoemoe. No Samoa Entertainment TV mai Apia, ae faasoifua ia.